Camilla Johansenimik ateqarpunga, Sisimiuninngaanneerpunga 25-nillu ukioqarlunga, ilinniartitsisunngorniarpunga 3. S-erlunga, tassanilu fagerivakka, tuluttut naturfagi iganerlu. Uanga Tanja Johansenimik ateqarpunga, ilinniartitsisunngorniarpunga aamma 3. S-iullunga. Linjefagerivakka matematik, naturfag eqaarsaartitsinerlu. Ilaannikkut teamikittaqaagut. Apeqqutaallutik ullut ilaanni freersinnaasarpugut ullut marluk, ullut ilaanni soorlu teameqarsualaartarluta. Kisianni assigiinneq ajorput. Uagut soorlu naturfageraangatta, ikani ilinniarfissuarmiittarpugut taava fagit allat ilisimatusarfimmiinnerusarlutik. Taava soorlu paarlakaajaatiusalaartarpagut. Aamma soorlu apeqqutaasarput soorlu semesteri aamma sumut killinnertoq. Soorlu semesteri naajartuaarnerani opgaveqarnerusarpugut taakkua, suliassat, tunniussassat. Semesteri naannginnerani. Taakku ulapiffiginerpaasarpagut. Atuarnitta ingerlanerani. Ila atuarnitsinni. Tassa ukiut sisamartarput ilinniartitsisunngorniaraanni. Tassa taassumalu iluani qasseriarluta tamaat sisamariaq ila, praktikkertarput. Siulleq observationspraktikki, tullissaani linjefagspraktikki, aamma pingajuat. Taava sisamassaani kystpraktikkertarput. Tassa Nuuk qimallugu, suliffimmik misiliisinnaanngortarput tassani. Taava praktikki kingulleq bachelorpraktikkissaagut tassani, misissuiniarluta soorlu praktikopgavemi suna allanniarnerlutigu. Kystpraktikkimi aamma periarfissaavoq udlandspraktikkernissaq. Uagut udlandspraktikkerniarluta toqqarnikuuarput. Taannalu ima pilaarpoq soorlu. Uanga eqqarsartuaannarnikuugaluarama soorlu tassa Afrikamiissaanga soorlu aalajangiuteqqavissorlugu, Afrikamiikkusullunga. Taava ilinniartitsisut oqarnikuugamik, kisimiissanngitsugut arlaat soorlu marluusariaqartugut minnerpaamik nunamut allamukarniarutta. Taava allamik atuaqatinni Afrikamiikkusuttoqannginnami. Taava ujartuikumisaarnikuuvunga soorlu kia iligerusussaneraangat Kalaallit Nunaat qimallugu, misileerusukkama uanga soorlu atorlualaarusullunga misigisassarsiorniarama aamma. Taava Tanja iluatsinnikuuara soorlu pilerisutsiliusallugu aappimi ilaginissannut uanga. Kisianni uanga eqqarsaatigisareernikuuara siullermik. Uanga soorlu praktikkissaguma immaqa soorlu Kalaallit Nunaanniikkusuppallaarnanga allamukarusullunga kulturi alla misigerusullugu. Tassani atuartitsillunga qanoq allaanerutiginera takorusullugu. Soorlu siunissami aamma iluaqutigisinnaagatsigu. Ja. Soorlu qanoq allannguisinnaavugut Kalaallit Nunaanni, soorlu suut atorluarnerusinnaavagut tamakkorpassuit. Taava immaqa kalaallisut fagerisimasuugukku, immaqa Kalaallit Nunaanniikkusunnerussagaluarpunga. Kisianni soorlu aamma ukioq kingulleq udlandspraktikkertoqarami Thailandimi. Taakkua saqqummiiffigigamitigut. Ilinniartitsisunngorniat tamarmik. Aatsaat tassani soorlu soqutiginnilerpunga. Soorlu immaqa Asiamukaruma immaqaluunniit ungasissumut. Taava marluulluta ujarlikumisaalerpugut soorlu nunat sorliit tikikkusussinnaanerlugit, atuarfiit qulisinnerlugit mailernikuuvugut soorlu Brasiliamut, Filippinerinut, Thailandilu. Suu, Thailand. Taavalu Bali taanna Indonesiami. Ataasiinnaq akivoq, sunaaffa tassa taanna praktikkerfigilerniarlutigu. Balimi Indonesiami. Tikilluaqqusivataarlutik. Kisianni taannaannaq akinikuummat ima isulluta ajunngilaq taannaaniarsimavoq. Taava kisianni misigivataarluta ila heltersimalluta. Ila soorlu torraqqissaarluni tassaniittoq. Nunarsuarmut allamut soorlu pilluni soorlu orpippassuarni ila manna issinnerpaaffissaanut piusaruttortoq uagut kiattumukariasaarluta. Soorlu 30 grader tuaannangajattumut. Regnesæsoniugaluartoq. Siallillattaaginnaavippoq kisianni suli kialluni. Taava taakani najugallit, ila Balermiut, Indonesiarmiut, qiullutik, uagut kuuttuinnaasugut kiassiorluta. Soorlu kavaajaasallit isiginnaava imaannaasattarlutik qaa ilumut. Uagut taava uinequtaannaarujoortugut makku Indonesiarmiut qiusut. Kavaajaasalerlutik. Taava tusaraangamikku Kalaallit Nunaanni sila qanoq innertoq. Iluu tupigusuataartarlutik. Soorlu imaallutik allaat -2-mi uanga toqussaanga qiungaarama taamatut. Taanna Bali, Indonesiamiittoq, 4,4 millioninik inoqarpoq. Taannalu turisteqarfissuulluni, taakaniinnitsinni turisterpassuit, allamiorpassuit takussaapput aamma upperisat assigiinngitsorpassuit. Buddhistiunerupput kisianni aamma muslimeqarluni. Taava takussaasarlutik aamma soorlu hijabeqartut taakku nasaasaasanguit, ilinniartitsisut aamma. Meeqqat atuarfiuvoq, international skole tassa imaappoq meeqqat nunaninngaanniit assigiinngitsorpassuarninngaanniit atuarfiulluni. Soorlu russit, tyskit, spaniarmiut, soorlu assigiinngitsorpassuit nationalitetit taakani atuarput. Taavalu atuarfik nunaannarmiiusalluni soorlu orpippassuit akornanniilluni, soorlu klasseværelsit ammaannartut, nerisassaataat weekendiullutik, taava ulluinnarni soorlu taquaqqusaanngilagut neqitalinnik assersuut. Taavalu nerisassanik salsaalliisarlutik, weekendiinnaallutik, suppeqartarluni, ullut tamangajaasa tassa riisit, nudlerit, glasnudler. Assut alutornaqaat taamatut nerisaqartuunani Kalaallit Nunaanni ila tassunga periataarluni allaanerujussuit nerisassat. Uanga isumaqaraluarama pikkunaajusassasut soorlu. Pikkunaatsoortassallunga. Sunaaffa alutornaqaat soorlu. Chili oilit tamakku, sambalikkut. Mamanaaqaakka uanga. Taanna atuarfik, Empathy School, taava 2021-mi pilersinneqarpoq. Marluk founderit pilersippaat taanna atuarfik tassa. Sanallugu aallartippaa. Taava tassanngaanniit ineriartorusaarluni. Område taanna, sumiiffia taanna nammineqqissaaq aalajangerpaat alliartorterusaarlugu. Taava meeqqerivimminngaanniit aallartippoq. Kindergarten. Tuluulaaratsi. Tuluttut eqqarsarattaarujoortaratta massakkut. Meeqqerivimminngaanniit 1. til 10. klasse. Meeqqat taakani. Ilimagisatsinni atuartut amerlanaarujussuarpagut siullermik praktikkertulerisoq ilinniartitsisoq allaffigigamitigut atuartunngooq 23 missaani. Taava tikikkatta hunnorujusinnerpaat. Oh, wow. Kisianni soorunami soorlu Kalaallit Nunaannittut soorlu klasseværelsit iluanni ikinnerullutik soorlu 8. klassit pingasuinnaapput taakani. 7. klassi sisamat. 6. klassi 13 soorlu taamatut. Uanga atuartinnikuugakkit taakaniinnini 6. 7. klassi. Taava Tanniap 3. klassit atuartippaa taakaniinnitsinni. 3. klassit katillugit 15-iupput. Amerlasoorpassuit nipitoorujussuit. Friskiusorujussuit. Allaanerujussuartut uanga misiginngilara. Soorlu Kalaallit Nunaanni atuartitsiinnarluni. Taakku atuartut. Kisianni tuluttut. Tuluttut, oqalulluta. Kisianni pikkoreqaat assut. Soorlu intelligentiusorujussuullutik. Ilai. Ilai. Aamma ilai. So, uanga assigiitseqaakka. Nunarsuarmi meeqqat tamarmik taamaassasut soorlu. Tassani atuarfimmi. Sapaatip akunneri siulleq praktikkernitsinni aallartikkatta, observereqqaarnikuuvugut atuarfiup suleriaasaa takulluarniarlugu qanoq innersoq. Taava taanna sapaatip akunneri ingerlanerani feriartuusilaarnikuuvugut ila kiattumiilluta. Suna tamarmi nutaajulluni uagutsinnut. Taava taamaaseriarluta atuartitsineq aallartikkami soorlu. Atuartitseriarluta, soraaraangatta, soorlu kiappallaaraangat, eqqissisimarujoortarnikuuvugut soorlu naluttarfeqaratta, inigisatsinni taava nalerujoortarluta. Palersarujoor. Taama feriartuusilaariarluta tassa ulluinnanngoriasaarpoq tassani aamma soorlu nipituumi sila nipituataarami insekterpassuit, uumasorpassuit eqqaani. Grashopperit. Nipiliunnaavillutik. Soorlu nipaatsumiissinnaanngivilluta. Sungiusimanngeqqissaarlugulu. Taava tassani eqqissisimaqattaarluta. Aallartippugut. Taava ulluinnanngoriasaarluni. Taakani. Piareersaasarneri atuartitsinissamut. Suna tamaat, ila sulilertutut. Suu. Ililluta. Feriartuusiunnaarluta. Taakani atuarneq aallartittarpoq. Qulingiluanut taanna qulingiluat. Tassa atuartut takkussuuttarput. Taava 5 minutsit siulleq morning circle, isaarujoortarput. Tassanilu imminnut ilassiulaarlutik, weekendimi sulerisimanerlutik oqaluttuutilaarlutik. Iserluarlutik klassimut. Taakku uanga tredje klassini ilagisartakkakka. Taava qulingiluanut atuarneq aatsaat fagi aallartittarpoq. Tamarmik lektionit 45 minutsikkaartarput. Taava fagi ataaseq 45 minut. Taava 45 minutsereerpat alla fagi. Alla fagi. 45 minutsikkaarlugit sianertuaannarpoq. Taava tassani atuartut paasisarpaat. Pahaasalerpugut taanna paalimiusoq fageq. Klassi allamiikkami. Taava taakunga orniguttarpoq klassiannut taakku. Taava atuarnerup ingerlanerani watermelon breakeqarput. Tassanilu atuartut frugtituuttarlutik, vandmeloni, papaya, puumilu, assigiinngitsut frugtit. Tassa qassit minutsimut, 15 minutsit pajaaq. Taava taamaaseriarluta aamma ila ingerlaqqikkutta ullueqqanut en timeqarput. Taava tassani eqqissivillutik atuartut perujoorsinnaallutik. Ila ullueqqasiorlutik. Arlaat taava atuarneq tassa pingasunut naammassisarpoq ullut tamaviisa. Qulingiluanik pingasut tungaanut. Tamarmik fagit taakku soraartarfiit, atuariartortarfiit assigiiffaarit. Assigiipput. Kisimi fagit nikin allaaneruinnarlutik. Soorlu nukarlerni allaapput, angajullerni aamma allaallutik. Tulluarsagaasorujussuuvoq inissisimaffiannut. Soorlu Jungle Adventure-ertarlutik, qanoq orpippassuarniikkaluarunik qanoq iliorumaarnerlutik soorlu assersuut taanna. Torrattorujussuuvoq isumanni. Atorluaallutillu arlaannik. Soorlu uagut atuarfimmi maani Danmarkimi Kalaallit Nunaanni qanoq illoqarfinniunerusoq materialerpassuaq, atortussiarpassuaqarpoq arlaat. Suulluunniit computerit, suna tamaat atortussaq iluaqutaasinnaasoq, printerisukkasuut, taakani arriitsuaraa. iPad-eqanngillat. Taava soorlu skærmikkut soorlu saqqummiiniarutta, fjernsynikkoortarlugu. Uagut ila Kalaallit Nunaanni projektorit atugarigatsigit. Kisianni taakani nuna atugarinerullugu soorlu taama. Kreativiuataarlutik. Suna tamaat atorneqarsinnaasoq atortarlugu. Nerileraangamik imaattut. Bananblad. Blad tamakku. Puugutarisarlugit. Nammineq. Taava soorlu erruinngerujoorlugit. Sanaartortarlutik. Puuguttanik suni arlaannik. Atuarfiup inissisimanera taanna isumassarsiatsialaavoq, taakkua pilersitsisut torrallaarujussuarput tassani området tassaniitimmak massuk atuarfik. Suna tamaat atorluarsinnaallugu, ila atuartut ilikkagaqarnissaat pingaartittorujussuugamikku. Taavalu atia empathy. Pitsaasumik ilikkagaqartarnissaat timitik atorlugit tigussaasunik suliaqartarlutik atuarneq ingerlajuaannarpoq. Taanna emotional intelligence ila, aamma pingaartittorujussuugamikku atuartup toqqissisimanissaa. Qanoruna atuartoq toqqissisimassasoq, taanna aamma ila misissorneqarnikuugami, uninngaannarnani aamma sammisaqarnissaq soorlu timi atorluarlugu, nuna atorluarlugu, soorlu qanoq peqqinnartuusoq ilinniarnermut, ilikkarsaarnermut. Taanna inspirererfigaarput siunissami soorlu ilinniagarput naammassigutsigu. Arlaannik immaqa atuarfeqarfiit Kalaallit Nunaanni taamannak atorluarnerusarnissaat anguniarsinnaallugu. Takusinnaagatsigu meeqqat taamannak atuaraangamik soorlu sammisassaqartinneqarluarlutik, takusassaqartinneqarlutik timertik aalatillugu atuartarlutik. Nysgerriunerusut. Ilikkarusussuseqarnerusut. Ima qanoq aktiviteteqarluarnerugamik. Nå, misigisaqalaarusulluta aasiit ima orpippassualiaratta aapakaatalik, Monkey Forestimi atilik. Taava soorlu nalullugu qanoq isikkoqarnersoq, kisianni orpippassuaalluni, inuppassuaqarluni, sumi tamaani aapakaat, angisuut, mikisuut, ersiuisalluta, soorlu misiginaasalluni, soorlu saassutsissuusugut arlaannilluunniit, iseratta allaqqagami, soorlu isitoq imatut toqqaannaq qiviaqqusaanngikkigu aggressivitunngooq isigisaramikku. Taava neriseqqusaanagit, mobiiligut, taskigut sianigissagigut suna tamaat. Taavalu TikTokikkut takusaqarnikuulluta ilaa soorlu. Kiitit. Kiitit. Saassutsittoq. Taava ersiuisalluta taakunngarpugut imaalluta, okay, inuuneq ataasiinnaavoq, soorlu taama eqqarsaasalluta. Taqqamunga taaka ersinaveersaarsuarlunga nalunagu Tania ersivataartoq. Malunnartumik uanga ersivataartunga. Camillamut imaattarlunga. Soorlu tununnut pisarluni. Camilla. Camilla ersinaveersaagaarami. Kakkanniakujui. Ingerlaniapallaannartoq. Ja, ingerlaniapallaannartarluta. Taava tassa naammassiliivillugu taakani pulaarnerput. Aapakaani una filmilioruttortoq. Soorlu filmiliortoqarami aapakaa qanillivataarlugu. Taava soorlu aapakaa saassusseriataarluni arnamik, uanga imaallunga qanoq qimaapallatta taamatut eqqarsarlunga. Uanga aapakaa taanna inequgeruttorlugu aamma filmilioruttorlugu. Taava arnaq aamma allaat aamma inequgerpasillugu filmilioramiuk. Taava tamatta filmiliorlutigu. Taanna qaninnerulaarami. Qanillivataarami aamma ila. Saassutseriasaarluni, nilliaqqusaanngitsullu nillialluni, qimaalluni. Ingerlapallanniapallalluta. Aapakaa soorlu pissittarluni taassumunnga. Arnaq. Kiiniaalullugu. Qujanartumik anisugullu. Ai, annakkuummarlu. Taava aamma ullut ilaanni aasiit Zoologisk Havemukaratta uumasunik takusaaniarluta. Taava tassani periarfissaqarluni elefantimik nerisitsinissamut. Taava ekstramik akiliilaarluta nerisitsigatta nuann' alutornaqaaq ila. Soorlu tusartarlugu elefantit. Soorlu pitsaavataartuusut. Misigissasut qaasavataartut. Taava elefantit pinerullugit. Soorlu uanga taakunngarlunga uumasuusimimmut. Nerisikkatsigu ersinaa elefanti. Sukkaannaq ila. Sutortilpisiuk? Banaanit. Soorlu frugtit, naatit. Naatit assigiinngitsut. Naasullu. Ivikkat. Ja. Taava suli piffissaqariaratta, Zoologisk Havemeereerluta suli piffissaqariaratta, soorlu qanormaa? Takornariarneqartartumukaratta assakatsiariartorluta. Tassani soorlu kjolinik atortoqarsinnaalluni akiliilluni, kjolit akisuut, assakatsiaarujoorluta rice fieldimi. Riisinik naatitsivissuarmi. Tassanilu aamma misilikkusuttuaannagara misilillutigu ziplinerluta marloriaq. Siallilivataavissortorlu ima ziplineratta. Assakatsiariarluta taanna nangiarnaasappoq imaalivataartaratta, ajatsivataartaratta. Filmilivataarluta. Ungasigigatsigu taamatut. Qilersoriarluta misilipparput. Ajatsivataartarluta ilaa arpalersuusungajallutik ajavataartarluta. Taakkulu suli supikkusuttarnermik. Nilliavataartarlutik soorlu nangiarnermik. Tassa ullaakkuminngaanniit seqinnertuaannarpoq. Taava tallimat missaanni siallilertuaannarluni ullut tamaasa. Ngajak. Ngajak. Taakani atuarfimmi Kinamiut, Kinas nytår, ja, Chinese New Year, pingaartikkamikku. Assut. Tassani freerpuguullu taanna. Freeriarluta aqaguani celebraterparput. Festiusatsiusallugit atuartut. Taava soorlu temaqarlutik rød og snake, snakey. Taava tassani pulateriaarsuk. Pulateriaarsuk palaajusittussaalluta. Aappalaartoqarnianngikkutta. Tassani alutornarpoq assut. Nalliussigatsigu. Soorlu Kinamiut ukiutoqaat. Soorlu Kinamiut nerisassaanni neripajaarluta. Frugtiutaat, kaageeraartaat, pilluaqqutittaqattaajusalluta. Soorlu Happy Chinese New Year, soorlu taamaallutik pingaartivataarlugu. Taama sunaaffa ukiut tamaasa pulateriaarsunik professori ilisimasanik pulaartartoq atuarfimmut. Pulateriaarsuuterpassuanik nassarlugit. Taava meeqqanut saqqummiisarluni pulateriaarsuk una sorleq pinerpoq. Tigoriarlugu, takutissortarlugu. Taava atuartut attorsinnaallugu pulateriaarsuk. Taama mikisuaqqat, kiisinikkaat. Soorlu assigiinngitsorpassuit. Paarerujoorlugu kiitittaqattaarujoortut takusinnaallutigu ilaa uagut. Uanga attunngilaraluunniit ersigingaarakku. Uangatta. Paarerusukkaluarakku kisianni. Ersinaasannik. Taanna ulloq, soorlu. Ulloq affaa taamani nalliusseriarlugu nalinginnaasumik tiimit kingulliit atuarput. Pulateriaarsuk. Hyggerujoorluta. Pulateriaarsoqarpoq aamma atuarfimmi allaat. Firbenерпасsuit. Firbenерpassuit. Soorlu Tiger Bee. Soorlu igutsarujussuit. Atuartitsiniaasaarluta igutsaqaannapajuttarluni. Soorlu atuartut soqutiginngerujoorlugu normaaleralugu. Uagut erserujooq. Soorlu uanga eqaarsaartitsisarama. Taava ulloq ataaseq plus 30-rtoq kiangaarmat silamiissinnaanata, tassami aalasinnaanatik atuartut, taavalu anitsiaqqammerlutik. Tassani soorlu iserfissaqarnatalu kiatsumik. Kisianni qujanartumik, qanormaa supportuusassuit. Ventiilikujussuit. Atuarfik taamaattoqarami amerlanngikkaluartunik. Kisianni tassa kiappallaaraangat ikitsiteraluta taakkuninnga. Atuarfik aamma soorlu uumasuuteqarpoq. Ja. Kukkukuujuteqarpoq. Kaniinat. Kaniinat, sumaa, goatit. Ja. Goatisangu. Savaasat. Savaasat, nersussuaasaakkuni savaasat. Nersussuaasat suugami. Suugami nersussuaq. Muu. Tuttuusamiguna oqarniarlunga. Taava aamma naluttarfeqarlutik ilaa. Naluttarfeqarpoq aamma. Aamma nalunnissamut ilinniartitsisarlutik. Taamatut. Qujamasoqaanga periarfissaqarsimagatta Balimukarnissatsinnut praktikkeriartorluta. Pissarsiaqarnaqaaq. Ja, nuannisaqaagut taakaniinnitsinni tassa inuunitsinni puigunngisaannagassatsinni misigisaqarpugut. Taama peqqissiminanngeqaaq taakkunngarsimagatta. Bye. Balimut, Indonesiamut. Nunarsuaq ammavoq, neriuppunga aamma allat ilinniartoqatikka. Taama periarfissat taamaattut takkuttut tigulluartarum-, atorluartarumaaraat. Taamannak misigisassarsiorlutik. Terima kasih, Empathy School.